Alo le ngā rua Tala Fou o se whapoponga le nei o Tala Fou mai Ausetalia le Radio Samoa. Wa sauno le palemia o Ausetalia Scott Morrison o lo matua I malama lama lava Ausetalia I tau mawhai ngā saina I le atu Solomona ma isi vahenga le Pasifika. O whaiasa na whaamatalanga I ripoti e whaatatau inisi o whaamatalanga ua liki mai I le mata upule I le vao le atu Solomona masaina ma fuafuanga mo Beijing e whausia se no fuanga whaamiriteli I le atu Solomona. E re fau le whaafafonga le tō tele le mata upule nei a ua whaamanino le palemia o le so o lo o malamalama le lei Ausetalia I ngā yoinga o lo o whaia saina I le atu Pasifika. O whaero fo I Morrison o lo iai o na papolenga peila wa fo I o isi tai o le Pasifika I le mata upule nei ma leo o mai o saina ia atoai ma le winga o ia marienga ua whaia I le nofo le lei ma le file mo le vasa Pasifika. O fola le Labour, toi titi se lau 5 miliona ina ia fesoson iai I tūlanga taua o onga mawhaia onga foi mo a onga maulunga. Ni se whinaunga ma le palemia o le debate sa whaia Scott Morrison ma le taitai o le tuangai na sauno ai le taitai o le tuangai Anthony Albanese a whai e whaatu mai le lato tu le palota o le anga lua ia so umai wha le leia le atunu o Ausetalia. A mai Albanese, o le ale whaalongo lava tangata Ausetalia o ia whaape mai, e le o sana ngā luenga le whaia o se ngā luenga e whesoson iai tangata. O le whinaunga po le debate na lua le ata itai o vaenga e lua na whaia I le vai nei. O fola mai nei whesosoani a o whianga e fo I le matanga luenga wa onga, ma nisi o lu I tau I le solo te te na whaia talua nei a whaia onga ona o tatongi, ma nisi o whaafita au li e peo le wha maa vai o whaia onga, ma le lava o le au whainga luenga. O lalo lava lao nei fuafuanga o le amawai e le tusa ma le 5 afe o tamaitia onga, e o le mawalunga o le eita, po le mawalunga o le pasi o le suenga, I le valus fulu pe siri atu foi, ia e maua le se fulu afe le tausanga moa o onga tau whaia onga, ai le ngata foi lea o nisi o fesoasoani mo le whaatu mowina, o I la tau wata mamai whaapitoa le matematika ma le wha sainisi. Whai mai le Labour e mana na o I se luma na I manuia mo Ausetalia. E lua isi no whanga o whaopopo e le Jetstar I ana malanga masani tonu Ausetalia o le unanga le company wa alele mai Canberra o le aiai ma malanga tu usao a ngai atu I Melepone ma le Gold Coast. O le Jetstar, umia le Qantas, na amata urufale le maketi le I Canberra I tūlanga o whemalanga inga I le masina o te semana tenei na whaiei malanga mai Canberra I Brisbane. Ia rau whailo mai le soa na malanga iasta itasi mai Canberra I Melepone o le amata I le Samoa mua Iulai. O le Gold Coast e amata I le o ngā tonu se tema. Mai mai le company wa lele o Melepone le lato maketi au pito te lelo na lua, ma o le awhaingo fia fo I leo na fisosoani le turisi ma le tamau ainga. Ta ua fo I le ripote le ABC o le tala noi na fo I le toe wha wau o whainga malanga wha wau malo mo Canberra. I ripoti la tamai o le COVID Ausetalia pe ona whaamaunia I le so o ta wai le ACT e le isa soifua mau mai le whaamai ai fitu sa furulua ngase ro tau fia I mauta ngase I le whaitua le tunu. New South Wales e a wherima se lau ma le whātangata tau fia I le whaamai ma le toa ono o tangata na maari liu. E valu valu se lau iwa se furutasi isi tangata fo wa a fia le COVID se fuluiwa I New South Wales. O le Northern Territory e leise soifua mau le whaamai ma le tolusfur valu ngase ro COVID I whale mai. Queensland o whaamawina e whaasa lau tolusfur riva I la tōlo o whatautoria le whale mai ona o le COVID le teminei ai leise soifua mau. O Victoria leise soifua na mau wai le whaamai e whaasa lau iwa sfurtasi tau fia I whale mai. Pa pia foi ma Western Australia e lua se lau fitu se furuiva ngase ro COVID o loo iai mauta ngase. E se fulu wafe ma le tolu sfutasi I datou wa a fia le whaamai I Victoria I le lua se fulu whai tū la te ruai. Tala mulimuli wha le tonu le tau mo Queensland ma wali patia mai le so winga lolo wau le tau ma timunga a fia I le tele o vaenga o lea whai tū e whape foi ma le tu I se sifo Ausetalia po Western Australia. Whai mai le vai tau o sea wha ua amata o nāria ai lunga tonu le Indian Ocean ma le a fia I le tu I se sifo Australia I timunga ma mafa. O le whao Karim, o le a whaatupla I ai le malosi a ui e tau na mai a le tau o a wha mo le teminei mo vaenga I o Ausetalia. O lapta I ai le atunu I a wha e tete ma mata I tu fo I tūlanga I le tau, a meise whato ale I lewa nei o na a fia Queenslandi I lo longa ma ta whenga.
O se whapoponga le nao tātou tala mai Ausetalia mo le amatanga fo'i o le nei mai aso, pa moe moe te mau fo'i seisi whapoponga i le asoa tai au soifua.